Bangged, kaniti kalawaan ti mahulmulaan ti agricultural crops, iti probinsya nga Abra. Pagay, mais, unas ken tabako, dagiti kang runa na mulat iti Manalon. Isu atap na adapay matulungan da. Manamnamat implementasyon ti Project Saray, when smarter approaches to reinvigorate agriculture as an industry in the Philippines, babayan ti DUST. Itinaiswat nga exploratory meeting ang pinartisiparan ti PLGU Abra, LGU Bangged, ken ti Asis. Naipresentar ti Project Saray, ken anya ti benepisyo na para ti LGU, ken ti Manalon. Yung main po na function nito is to deploy talaga na tulungan po natin yung mga po, especially yung mga farmers natin. Tarang down po to community level po. Tutulungan po natin sa LGU na makapag-provide po ng ating mga crop advisories na maintindihan pa po mismo ng ating mga farmers. Yan po yung isang goal po ng project po natin. At darigiti na develop a system ken technologies sa mabaling nga adaptaren para itinado pa produksyon iti benek ti agrikultura. Manamnamat ti real-time weather monitoring, babali ti panakipasdek ti automatic weather station when AWS si DUST. Ito is parang isang mini pag-asa. Magtatayo po tayo ng mini pag-asa dito na makapag-provide po siya ng weather forecast po, specifically po dito po sa LGU Bangged po. Ito yung nami-measure dito? Ito po, yung mga nami-measure nito is mga wind, temperature, ganun po, humidity, rain, ganun po. Tulong po talaga sa preparedness po na, especially sa farmers kung malalaman nila na ganito, may paparating pala na typhoon, ganito, or may malakas na, may El Nino na paparating, at least aware sila na hindi muna kami magtatanim ngayon, ganun. Or ganito, need na nating magbawas ng tubig, need nating mag-irrigate sa ating farm, ganun. The AWS ket may pasdag di strategic location, akaya na mamonitor the agricultural land iti kalawa 20 km radius. Malaksid iti Bangged, posible ang mamonitor pa iti sitwasyon kaditi kabangibang nga ili. Target ti ahensya babay ni partnership iti lokal gobyerno ang may pasdag ti instrumento iti umay sa Setyembre. Bigbigyan ti LGU makatulong da ito iti benek ti agrikultura ken uray ti disaster resilience effort. Babayan ti tulong ti DOST. Makita tayo nga namnaman tayo nga patanor dumapay nga produkto nga panggapuan iti adadupay nga income iti Manalon. Maging gana ti September iti panakay tungpal dati panakay pasdek dati early warning system tayo nga tarawid-widan ti LGU Bangged, babayan ti tulong na iti dadumang stakeholders tayo, kas kumay ti Abra State Institute of Sciences and Technology, ti provincial local government, ti DOST, ken nagiti DRRM officers. Tapno ti kasagat amin nagitoy makaalad natin informasyon para ka nagiti Manalon tayo, ken nagiti agindig pa yun ti munisipyo kan nagiti Kabangiban. Ti Project Saray ti morang nga nadaptar di sa magmunong nga ili ti Rehiyon Cordillera ken dagiti dumapay rehiyon iti Pagilian. Manamnama ti panagpinirma ti Memorandum of Agreement ti DUST ken LGU para iti panakadaptar ti umuna Project Saray iti Abra. Archie Lorenzo, Balitang Solidort.